Dyma hanes Telyn. Telyn deires yw hi, a Telyn sydd ag enw iddi. Telyn Cefn Mably. Cafodd ei hail ddarganfod yn ddiweddar, ac mae'r offeryn ei hunan yn cofnodi ei gwreiddiau a'i chyd-destun. Mae enwau'r gneithurwr, y rhoddwr, a pherchenog cyntaf o'r offeryn, a enillodd y delyn mewn cystadleuaeth, i gyd i'w gweld mewn arysgrifau ar yr offeryn. Mae'r manylion hefyd yn cydnabod nawdd brenhines Lloegr. Nod y ddarlith hon yw cyflwyno'r delyn i chi a lleoli'r offeryn yn ei chyd-destun hanesyddol, sef cylch diwylliannol Augusta Hall ar glwyddes Llanofer, a'r eisteddfodau a gynhaliwyd yn y fenni yn y 4eg ganrif ar 15. Fel y gwyddwch chi mae'n siŵr, roedd yr arglwyddes yn awyddus iawn i hyrwyddo nifer o agweddau ar ddiwylliant Cymru, gyda'r delyn deires yn agwedd bwysig iawn. O dan ei dylanwad, fe ddaeth y deires yn offeryn eiconig, un oedd yn symbolaidd o gymreictod cerddorol yn wyneb dylanwadau cerddorol rhyngwladol yr oes. Roedd yr offeryn ei hunan wedi bod yn boblogaidd iawn yn ystod y 19fed ganrif, ond erbyn y 4eg ganrif ar 15, roedd yn colli tir ei dilynau ar waith sengl a dwbl, ac roedd llai o ganu arni. Brwydrodd Augusta Hall yn erbyn hyn, gan gefnogi telynorion teires a gwneithurwyr fel ei gilydd. Ar y map, fe welwch chi ble mae Llanofer, rhyw 5 milltir i'r de o'r fenni. Hefyd, fe welwch chi leoliad y stad Cefn Mably, sydd wedi rhoi ei henw i'r delyn dan sylw. Mae'r delyn wedi goroesi yn gyfan, ac mae wedi cael ei hadfer yn ddiweddar. Ond cyn manyliad y broses honno, mae Hugh Roberts yn mynd i esbonio amgylchiadau ail ddarganfod y delyn. Daeth Telyn Cefn Mably i'r amlwg yn Llangefni yn nhref enedigol ym mis Gorffennaf 2014. Derbynes lythyr oddi wrth y ddynes oedd yn berchen ar yr offeryn, yn dweud wrthyf fod ganddi hen delyn deires o Gymru yn ei meddiant. Ar ôl alchwirio'r delyn a deall arwyddocâd o'r offeryn, cytunais i'w phrynu gyda'r bwriad o drefnu ei hadfer. Roedd y delyn mewn cyflwr da. Roedd rhywfaint o dylla pry ynddi, a phawn nes i ei phrynu allwn nhw ddim bod yn siŵr i ba raddau yr oedd hyn wedi effeithio ar allu'r offeryn i gadw'r tannau mewn tiwn. Roedd y delyn wedi adeiladu gan Bassett Jones, gwneithurwr enwog fy'n gweithio yng Nghaerdydd a oedd yn weithgar iawn yn ystod ail drean y 4eg ganrif ar 15. Nodir hyn ar y plac pres sy'n dilyn siâp y gwddf ar ochr dde'r chwaraewr. Dilynwyd y delyn ar gyfer cyfanswm o 97 o dannau. Fel arfer, roedd telynau teires o Gymru wedi adeiladu i gael ei chwarae ar yr ysgwydd chwith. Y llaw chwith yn canu'r alaw a'r llaw dde yn canu'r nodau bas. Roedd gan deiresu Cymreig hefyd ffurf nodedig, gyda cholofn flaen syth ac uchel, a gwddf serth. Gellir defnyddio'r naill llaw neu'r llall i chwarae y rhes fewnol y tannau, sef y nodau cromatig. Ar deiresu Cymru, nid yw'r tannau yn rhedeg drwy'r cwmpawd cyfan. Hynny yw, mae gan y cwmpawd uchaf 2 res gyfan o linynau diatonig, sy'n medru cyfatebu nodau gwynion y piano, ynghyd â'r rhes fewnol gromatig, sy'n medru cyfatebu nodau duon y piano. Ond mae'r cwmpawd is, fel arfer yr octaf olaf, yn cael ei danu yn unig gyda thannau bas diatonig. Felly mae'r tyllau ar gyfer y pegiau bach ebony sy'n cysylltu'r tannau i'r bol yn parhau hyd y nodau isaf un, ond ar ochr dde y telynor yn unig. Mae mas y delyn yn rhyw 13 kg, sef tua 29 o bwysi. Mewn sawl ffordd, mae'r delyn yn nodweddiadol o'r telynau teires a adeiladwyd yng Nghymru yn ystod canol y 4eg ganrif ar 15. Mae'r alladwaith yn drymach ac yn fwy cadarn
na'r offerynnau sy'n goroesi o'r 19fed ganrif, ac mae thraed wedi cysylltu'n barhaol. Fe hadeiladwyd gyda chefn ffyrdd caeedig, hynny yw ffyrdd siap liwt, sy'n cynnwys 9 asen a gyda thwll bach sengl i gadw'r goriad tiwnio. Cysylltwyd rhai asenau unigol gyda'i gilydd gan uniadau bychain. Cafodd yr rhain ei mewn osod yn ddiweddarach i atal yr asenau unigol rhag gwahanu oddi wrth ei gilydd. Mae cyflwr corff yr offeryn yn dangos ei fod wedi cael ei chwarae'n helaeth. Mae ysgwydd y delyn yn cael ei hatgynerthu a'i gwarchod gan orchydd pres. A hyd y gwyddom, dyma'r unig deires o'r cyfnod sydd gyda'r nodwedd arbennig yma. Mae'r plac pres ar ochr dde'r chwaraewr yn cynnwys ar ysgrif ddwyieithog, gyda manylion am darddiad yr offeryn. Gan ddechrau'r brig, mae'r ddwy ar ysgrif gyntaf yn cofnodi fod y delyn wedi bod yn rhodd gan ei mawrhydi, The Gift of Her Majesty, sef yr hen frenhines Victoria. Yna, fe nodir Gwnawd gan Bassett Jones o Gaerdydd. Mae'r drydydd ar ysgrif yn cofnodi enw'r delyn ynghyd ag enw'r unigolyn a'i cyflwynodd hi yn wobr, Telyn Cefn Mably gan Charles Cemis Taint. Yswain, aelod seneddol. Cemis Taint oedd perchenog ystad Cefn Mably, ar y ffin rhwng Morgannwg a Sir Fynwy. Roedd Cemis Taint yn gyfaill i Augusta Hall, ac roedd yn noddwr pwysig i'r eisteddfodau y gynhalwyd yn y fenni. Mae'r arysgrif derfynol yn cofnodi enw enillydd y delyn, sef un Edward Jones, ac fe enillwyd y delyn ganddo yn eisteddfod y fenni yn 1848. Ni wyddom eto sut a pha bryd yn union y teithiodd y delyn o'r de ddwyrain i Ynys Môn. Ond roedd dogfen y meddiant perchenog blaenorol y delyn yn dangos ei bod hi yn Sir Fôn ac y merchnogaeth teulu ei diweddarwr erbyn dechrau'r 20fed ganrif. Mae llythyr wedi goroesi gan y parchedig John Davies o'r Pandi ger y fenni i berchenog y delyn ar y pryd, y parchedig John Williams o Fryn Siencyn, ie, y John Williams hwnnw, yn gofyn am fwy o wybodaeth am yr offeryn. Mae'r llythyr yn ddyddiedig y 3 o Ionawr 1912, ac mae'n cynnwys hanes y gystadleuaeth yn eisteddfod y fenni 1848, pan enillwyd y delyn. Mae'r wybodaeth wedi'i chodi o adroddiad manwl a gyhoeddwyd yn yr Hereford Times ar yr 11 o Hydref 1848. Dyma gyfieithiad Cymraeg o'r adroddiad Saesneg. Telyn Cefn Mably, gwerth 10 guinea, gan y Cyrnol Cemis Taint, o Gefn Mably, ar gyfer y perfformiwr gwrwaidd gore ar y delyn deires, yn agored i Went a Morgannwg. Y 7 telynod i berfformio oedd, yn ei trefn, Edward Jones, Henry Green, Edward Hughes, Ebenezer Rees, Llewellyn Williams, Howell Williams ac Alexander Williams. Mae'r adroddiad yn nodi'r canlyniad hefyd. Roedd Jones a Llewellyn Williams mor gyfartal roedd y beirniad yn dymuno iddyn nhw chwarae eto, pan ddyfarnwyd y wobr i Jones. Mae enillwyr y wobr gyntaf a'r ail yn eitha adnabyddus. Roedd Edward Jones yn dod o deulu o delynorion. Roedd ei hen ewythr, William Jones, ddim yn y llun, a'i dad ci, oedd hefyd yn dwyn yr enw Edward Jones, ill 2 yn berfformwyr adnabyddus. Roedd y teulu yn byw yng Nghaerffili, ac fe enillodd ei dad ci dipyn o fri gan iddo gyfansoddi alaw adnabyddus sy'n dal i gael ei chwarae hyd heddiw, sef Gorymdaeth Caerffili. Mab yr Edward Jones hynaf
oedd John Jones, oedd yn cael ei adnabod fel Sean yr Harp, efallai ar ôl tafarn lle bu'n perfformio. Mae disgrifiadau o'r cyfnod yn dweud ei fod yn chwaraewr egniol, ond heb lawer o reolaeth rhythmig. Roedd yn Edward Jones ni, enillydd Telyn Cefn Mably yn 1848, hefyd yn adnabyddus fel telynor, ac fe gannau'r delyn deires yn wahanol liwdad ci a fi'n canu'r delyn unres. Mae'n debyg bod Edward Jones wedi cael ei gyflogi gan y rhoddwr, Charles Cemys Taint, fel telynor i'r teulu yng Nghefn Mably. Wel, yn y llun hwn, mae Llywelyn Williams, telynor adnabyddus arall o'r cyfnod a enillodd yr ail wobr. Yma mae'n eistedd wrth offeryn addurniedig gan Bassett Jones. O dan nawdd Cymdeithas Cymreigyddion y Fenni cynhaliwyd cyfres o eisteddfodau rhwng 1834 a 1853. Roedd y gwyliau diweddarach hefyd yn nodedig am ei gwobrau ariannol sylweddol a phresenoldeb pwysigion o Loegr a thu hwnt. Mae'r tabl hwn yn rhoi rhywfaint o syniad i chi o werth y gwobrau ar gyfer pob un o'r 10 digwyddiad. Fel y gwelwch, eisteddfod 1848, ein heisteddfod ni, oedd y digwyddiad mwyaf hael o ran gwobrau, yn rhannol oherwydd y nawdd frenhinol a roddwyd y flwyddyn honno. Yr hyn sy'n fwy rhyfeddol yw nifer y telynau a roddwyd yn wobrau, cyfanswm o 37 o offerynnau dros gyfnod o 2 flynedd ar 15. Eisteddfod 1845 oedd ar nifer mwyaf o dilynau, 7, ond oedd eisteddfodau 1848 a 1843 yn agos iawn gyda 6 telyn yr un. Telynau teires oedd yr rhan fwyaf o'r rhain yn dilyn bwriad ar glwyddau llanofer ac eraill i hybu'r delyn Gymreig. Penodwyd Bassett Jones yn wneithurwr swyddogol i Gymreigyddion y Fenni yn 1837, ond fe aeth ei enw ymhellach. Ym 1843 cynhaliwyd cyngerdd ym Mhalas Buckingham gan 2 dilynor teires o dde Cymru, a chyflwynwyd telyn deires i dywysog Cymru ac yn tain blentyn bychan iawn ar y pryd. Yna, ym mis Tachwedd 1843, penodwyd Bassett Jones yn wneithurwr swyddogol telynau teires i'r Frenhines Victoria a tywysog Albert. Mae'n werth nodi cyd-destynau perfformiadau cerddorol y cyfnod hwn. Ochr yn ochr ar tueddiad cyffredinol tuag at berfformiadau cyngerdd mewn neuaddau cyngerdd mwy ei maint, bu cryn dipyn o ddatblygiad yn y dechnoleg o wneud offerynnau. Mewn perthynas â delyn, roedd tyndra cynyddol ar y tannau ynghyd ag adeiladwaith cadarnach yn helpu i greu sain gryfach mwyn llenwi'r neuaddau hyn. Ar y llaw arall, mae'r telynau teires sydd wedi goroesi o'r 19fed ganrif yn hynod o ysgafn a soniarus. Mae'r delyn hon o waith John Richards Llanrwst yn dyddio o 1764 ac yn pwyso 9 kg yn unig gyda'i holl dannau. Mae telynau Bassett Jones yn drymach nag offerynnau fel hwn. Bod y telynau addurniedig gan Bassett Jones a wnaed yng nghanol y 4edd ganrif ar 15 i'w gweld yn llawer mwy swmpus eto, dydyn nhw ddim yn llawer trymach. Mae'n werth nodi bod telynau unres a theires gan wneithurwyr eraill yn ddiweddarach yn y ganrif hefyd yn dechrau efelychu telynau newydd arwaith sengl a dwbl o ran golwg. Mewn oes pan roedd telynau'n waith teithiol yn ei hanfod, roedd rhaid i'r offeryn fod yn ddigon ysgafn i'w glido o le i le, fel y gwelwch chi yn y llun hwn o John Roberts, telynor Cymru. Mae'r tabl hwn yn dangos mas telynau teires Cymreig o'i cymharu ag offerynnau eraill y cyfnod. Fel y gwelwch chi, mae Telyn Cefn Mably yn cyfateb fwy neu lai i delyn deires arall gan Bassett Jones, a hefyd i'r telynau arwaith sengl, sef y telynau pedal cynnar o'r 19fed ganrif ymlaen. Ar y llaw arall, mae telyn gyngerdd gyfoes dros ddwywaith y pwysau,
bron iawn yn 20 kilogram. Mae rhai manylion technegol y telynau a adeiladodd Bassett Jones yn cael eu trafod yn ei lythyrau at Gymdeithas Cymreigyddion y Fenni rhwng 1837 a 1841. Mae llythyr at Mr Bevan, ysgrifennydd y Cymreigyddion, dyddiedig yr 11 ar 10 o Ebrill 1837, yn esbonio tipyn ar ei waith. Roedd angen i Bassett Jones adfer Telyn a roedd ei wedi ei drwsio unwaith o'r blaen. Ac mae'n debyg bod yr offeryn yn un cyfansawdd, sef gwaith mwy nag un gwneithurwr. Dyma addasiad Cymraeg o'r llythyr Saesneg gwreiddiol. Caerdydd, yr 11 ar 10 o Ebrill 1837. Anwyl Syr, derbynniais y Telyn nos lun gan y goets o Ferthyr. Roeddwn yn synnu'n fawr iawn o weld y Telyn mewn cymaint o stad. Yr holl uniadau yng nghefn y bocs wedi agor yn llwyr. Ond nid yw bai'r crefftwaith ar y rhan yna o'r Telyn yn gyfrifoldeb i mi, gan fod hyn eisoes wedi i'w wneud gan y diweddar ymadawedig Mr Morgans. Rhaid i mi ddweud bod y golofn wedi plygu ychydig o dan bwysau'r tannau, ac roedd yn mynnu'n bendant nad oes unrhyw fai ar fy ngwaith i mewn unrhyw ran o'r offeryn heb lawr golofn. A hynny yn sicr yn y pren ac nid yn y crefftwaith. Rwyf wedi gosod colofn newydd yn y Telyn a gallwch ddibynnu ar y gwaith cadarn rwyf wedi wneud yng nghefn y bocs ar fy nghost fy hunan, ac rwy'n gobeithio boddhad aelodau'r gymdeithas gan mai rhywun arall a wnaeth y gwaith blaenorol, ac mae'n debygol y bydd yn cymryd peth amser i mi gwblhau. Rwy'n gobeithio y bydd yr aelodau'n ystyried yr amser rwyf wedi ei dreulio. Bydd y Telyn yn barod dydd Mawrth nesaf. Y gallwn fod yn sicr nad Telyn Cefn Mably mor Telyn y mae'n cyfeirio ato yn ei lythyr, mae disgrifiad Bassett Jones yn gwbl gyson ar gwaith trwsio a welir ar gefn Telyn Cefn Mably. Yn ogystal, roedd hollti'r bocs sain, yn enwedig mewn telynau a'i cefnau ar ffurf cefn liwt, a phlygu'r golofn flaen yn digwydd yn aml mewn telynau teires. Mewn llythyrau diweddarach, dawn amlwg bod Bassett Jones wedi gorfod trwsio rhai telynau o'i waith ei hunan, ac mae rhain wedi dioddau oherwydd tyndra uchel tannau'r Telyn ar gorff ysgafn. Mae llythyr arall yn egluro bod y Cymreigyddion wedi gofyn iddo lunio telynau ysgafnach na 30 pwys, ac mae Bassett Jones yn esbonio a buasau cadernid yr offerynnau yn dipyn sicrach petai'r Cymreigyddion yn caniatáu iddo ychwanegu ychydig mwy o drwch pren gan gynyddu'r pwysau hefyd, ond heb agosau'r bwysau trymach telynau diweddaraf y cyfnod. Mae Bassett Jones yn nodi pwysau rheini fel 40 pwys. Mae nifer o lwybrau ymchwil i'w dilyn o hyd. Enghraifft, mae'n ymddangos bod Bassett Jones wedi bod yn arbrofi gyda mathau gwahanol o bren ar hyd ei yrfa, a hefyd gyda thechnegau gwahanol i atgyfnerthu'r offerynnau. Yn fwy diweddar, mae nifer cynyddol o offerynnau Bassett Jones wedi dod i'r golwg. Mae Telyn o'i waith yn amgueddfa Castell Caerefrog. Mae gan y telynor Carwyn Tywyn Telyn deires a ddaeth yn ôl i Gymru o'r wladfa yn y 1970au. Ac mae'n bosibl mae Bassett Jones a'i lluniodd hi, nad oes unrhyw dystiolaeth bendant o hyn. Mae'r offeryn wedi cael ei adfer yn sylweddol, a'i ail adeiladu gyda bocs sain crwn cyfoes gan Alun Thomas yn Sir Benfro. Yma fe welwch chi faint gwahanol y Telyn ochr yn ochr a Telyn Cefn Mably. Yn y llun hwn, mae'r gwaith adfer ar grib y Telyn yn amlwg. A'r difrod yma yn eglur eto. A dyma'r math o atgyfnerthu sy'n gallu bod yn angenrheidiol, sef cryfhau rhannau o'r Telyn gyda metel.
Mae telynorion eraill hefyd wedi darganfod a phrynu offerynnau Bassett Jones yn ddiweddar, ac mae nifer wedi ei hadfer fel ei bod nhw'n addas i'w canu. Yn ei steddfod meifod yn 2015, cynhaliwyd cymanfa telynau teires. Cafwyd tua 24 o delynorion yn cyd-ganu ei teresu, ac o ystyried bod dros 2,000 o danau yn cyd-seinio yn y tŷ gwerin, arhosodd yr holl offerynnau mewn tiwn yn rhagorol. Fis Mawrth 2019, cynhaliwyd diwrnod dathlu'r delyn yn Llanrwst, pan daeth nifer o chwaraewyr a'i hofferynnau ynghyd i ddathlu'r deires yn y dre lle bydd gwneithurwr John Richards yn gweithio. Wrth baratoi ar gyfer y digwyddiad, fe ddaeth y trefnydd, Elin Angharad, ar draws nifer o dilynau teires, gan gynnwys rhai gan Bassett Jones, oedd wedi bod yn cuddio ers degawdau. Mae myfyrwraig ymchwil ym Mhrifysgol Bangor, Catherine Hockenberry, wedi darganfod o leia 2 delyn ganddo yn yr Unol Daleithiau. Ac mae Cymdeithas y Delyn Deires wedi cael ei ffurfio yn ddiweddar mwyn hybu'r offeryn, o dan arweiniad Hugh Roberts, Rhiain Beb ac eraill. Beth bynnag, gan mai Hugh a wnaeth ail darganfod y delyn hon, a thrwy hynny ysgogi'r ymchwil ar gyfer y ddarlith, fe sydd ar gair ola. Yn 2016, adferwyd y delyn ac fe wnes i ei chwarae hi yn Eisteddfod Genedlaethol Cymru yn y Fenni. Mewn cyfarfod yn y tŷ gwerin, ac yna ar y llwyfan yn un o'r cystadlaethau dawnsio gwerin, ac hefyd draw yn y tŷ ucha yn Llanofer. Dyma lle ganwyd arglwyddes Llanofer wrth gwrs, ac yn noson honno ymresenoldeb disgynyddion yr arglwyddes. Yno clywed llais Telyn Cefn Mably unwaith eto, y llais oedd wedi bod yn fyd am ganrif a mwy, yn ôl yn ei hardal wreiddiol fel petai. Dyma oedd y tro cyntaf i'r Eisteddfod yn weld ar Fenni ers 1913, pam wnaeth côr telynau teires Llanofer, gyda 9 o delynorion, berfformiadau cofiadwy mewn gwisgoedd Cymreig. Tim Hamson sydd wedi bod yn gyfrifol am adfer yr offeryn. Mae Tim, sydd ei weithdy yn swydd dyfnaint, wedi astudio telynau teires yn fanwl, ac mae'n grefftwr heb ei ail. Cytunodd Tim am una ein bod ni yn mynd i gadw hanes y delyn fel petai. Ei chadw fel ag yr oedd hi. Yn olion pry, neu'n dylla pry, yn grafiadau, yn sgraffiadau ac yn y blaen. Achos byddai cuddio'r rhain wedi bod yn gyfystyr a cheisio cuddio hanes bywyd yr hen delyn arbennig hon. Yn ddiweddar mae Tim wedi bod yn llunio telynau teires ar gyfer Cymdeithas y Delyn Deires, ac mae diddordeb yn yr offeryn yn cynyddu yng Nghymru a thu hwnt. I gloi, dyma fideo fohono fy chwarae Telyn Cefn Mably. Mae'r delyn wedi thannu'n ysgafn iawn mwyn atal niwed rhag tyndra gormodol, a byddwch yn clywed bod tinc yr offeryn yn perthyn mewn gwirionedd yn agos i fyd sain cynharach, byd sain yr ail ganrif ar 15 ar 19 ganrif. Cyfnod y liwt o'r hapsicod ar feiol. Mae ansawdd y sain hefyd yn wahanol i diresu Cymreig modern, sydd ag adeiladwaith trymach, a sain sydd ychydig yn agosach at delynau diweddarach. Felly, diolch i chi am wrando, a dyma lais Telyn Cefn Mably, a glywyd gyntaf nôl yn 1848.